Modalidade kriket nu'udar modalidade indivíduu ida ne'ebé dezde hahú eziste, prepara rasik rekursu hodi fasilita atleta sira ba hola parte iha jogu kompetisaun importante sira iha rai-li'ur no iha rai-laran. Maske nune'e, kampu maka la sufisiente tebes ba modalidade sira ne'ebé iha espíritu vontade hakarak organiza eventu importante sira iha rai-laran hodi buka atleta fini-foun sira ne'ebé iha talentu di'ak, federasaun bele prepara ba tuir jogu importante sira iha futuru. Tanba ne'e modalidade referidu obrigadu tenke deside fatin Tasi Ibun Pelila, munisípiu Likisá, hodi organiza jogu kompetisaun Cricket League. Sekretária Jerál Federasaun Kriket Timor-Leste, Mariana Dias Ximenes hateten, antes ne'e federasaun halo ona proposta ba governu hodi husu kampu Manatuto atu organiza eventu, maibé tanba governu seidauk atribui ba federasaun, nune'e federasaun obrigadu tenke deside fatin Tasi Ibun Pelila hodi organiza eventu. Tiha kampu ne'e ami husu ona, loloos ne'e la realiza iha ne'e, liga ida-ne'e, ami loloos ne'e realiza iha kampu ne'ebé ke ami husu ona iha Manatuto. Maibé tanba ita-nia sistema, no mós ita-nia prosesu sei seidauk atribui ba iha federasaun, entaun ami mai husu iha Pelila ida-ne'e hodi realiza liga ida-ne'e. Sin, ita hakarak dezenvolve, entaun husu ba governu para hodi ita servisu hamutuk ho di'ak atu nune'e bele dezenvolve la'ós modalidade kriket de'it, maibé modalidade ne'ebé ke agora daudaun iha ita-nia rai. Liuliu 31 modalidade ne'ebé ke rejistu ona iha konfederasaun, no mós iha Komité Olímpiku. Ida-ne'e ne'e oinsá governu tau matan atu halo balansu ba iha federasaun sira-ne'e. Nune'e sira bele kria ona sira-ninia jogu ka ou kompetisaun, kampeonatu ida. Nune'e bele hetan atleta di'ak ba jogu. Hanesan kriket hasoru, maibé grasas a Deus, iha ona pozitivu, atu nune'e sira bele iha tempu badak, bele atribui ona kampu ne'ebé iha lokaliza iha Manatuto. Reprezentante atleta Domingos Mendonça sente triste tebes, tanba kampu la sufisiente ba sira-nia modalidade hodi organiza jogu kompetisaun importante sira. Hanesan atleta sente triste tanba iha eventu Timor-Leste, desportu barak, liuliu kampu iha ba ami federasaun kriket mak seidauk sufisiente ba ami. Entaun, hanesan ohin ami sei hasoru dezafiu mak kuandu hira futeból jogu, entaun ami tenke ser para ami-nia atividade hanesan treinu federasaun kriket. Entaun, ami rekomenda ba governu, karik bele, tenke ser fó netik fatin ida para ami atleta bele treinu mós, hanesan sira seluk bele labele hadau malu tan iha loron ikus. Antes ne'e, modalidade kriket Timor-Leste konsege lori ona atleta selesionadu balu ba partisipa ona iha jogu rejionál sira. David Gonçalves, GMN.